Myitkyina Trinity Hpyen Yen hte Nchyang Dung Hpyen Yen abang kaw nga ai jawng ma nkau, Myen hpyen gumshem hpaw sharin nga ai jawng ni hta lung na matu mung myit tsang nga ai sha n-ga, kaga ginra de sa lung na matu mung hkrun lam yak hkak ai majaw, jawng lung na matu yak hkak nga ai hpe na chye lu ai. Ya aten Hpyen Yen abang hkan nga ai ma ni shinggan de pru hkawm jawng lung na matu, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai sha n-ga, ja gumhpraw yak hkak ai lam, jawng n lung ai aten majoi nga shalai ai hku n byin na matu, Hpyen Yen abang kata English grammar, karate, dance hte kaga chye ging chye mai ai lata baji ni hpe dingyang gaw sharin ya nga ma ai lam, Hpyen Yen abang gaw ap nawng taw ai sara num langai tsun ai. Kem ngu sha nga taw ni hpe re yang gaw ya gaw grammar ni sharin ya ai ngu di na she, night guide ni ma galaw ya ai ngu di na, karate i, karate gaw ya ndai bat kaw na sharin hpang ai rai nga, ndai bat, grammar ma ndai bat kaw na sharin hpang ai. I ram ma ndai se jaw dat aye ni hpe gaw ya nang gaw ra jak chyu sharin na matu nga na she, mani yaw na jak chyu sharin taw sai, nkau mi i ram ma nkau. Myen hpyen gumshem ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai hpang kaw nna, tam lu tam sha, hkawm sa hkawm wa lam yak hkak ai hte, Hpyen Yen abang kata shawoi na zawn, karum ningtum ni yawm wa ai re majaw, grau yak hkak wa ai re. Ya aten Hpyen Yen mung masha ni gaw, lai wa sai ten, karum jaw da ai malu masha ni hpe mai byin ai hku, sharam sha taw ai re lam Hpyen Yen mung masha langai tsun ai. Anhte kaw na ni gaw, karum ningtum gaw n lu ai hkra gaw n re ai, rai timung, kaji kajaw ye lu ai ram hte sha gara n law sha madang rai mat ai, ga rai nga, nang kaw htup jaw ai ram hte sha gaw, shap maw shap em ri sha pyi n law, tsi mawan bai ra jang she, grau na yak mat ai gaw dai rai nga. Anhte kaw nang ya mai byin ai hku re ga rai nga, chyinghka mi shada da lai ya nga ram hpe, tinang hta e lu ang ram hte mai byin hku na sha taw ga rai nga. Hpyen Yen mung shawa ni hpe karum jaw ai hta, aten galu machyi masha ni, gumgai dingla ni, mahkum kanu ni hpe sha madung tawn karum ai rai nna, lai wa sai ten ni hta gaw, shinggan de shani kadun bungli sa nna dinghku kata ra mara hpe hparan lu ai re. Ya hpang daw de gaw bungli dabang ni taw wa nna, grau yak hkak wa ai re nga nna, Hpyen Yen mung masha langai tsun ai kaw na chye lu ai.